Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a tornado warning for Northern Ontario at 8:04 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16, 2013. A tornado warning is downgraded to a severe thunderstorm warning for West Nipissing, French River. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Northern Ontario at 8:45 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa. A severe thunderstorm warning is continued for West Nipissing, French River. A severe thunderstorm watch is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. A severe thunderstorm watch is continued for Bayfield Inlet, Dunchurch. Environnement Canada a émis une alerte de tornade pour nord de l'Ontario à 20h04, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte de tornade est remplacée par une alerte d'orage violent pour Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour nord de l'Ontario à 20h45, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour North Bay, Powassan, Mattawa. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Nipissing West, French River. Une veille d'orage violent est maintenue pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Une veille d'orage violent est maintenue pour Bayfield Inlet, Dunchurch.